Graças a English come away. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Full of grace and truth. Today I want us to understand the difference between grace and truth. We sometimes think God is very merciful, He's very graceful, I can do whatever I want. But that's not true. See, as much as He's merciful and as much as He's graceful, you need to understand that sometimes what you do is wrong and you just need to bow down and say you're sorry. That's the truth. The grace comes because once you ask, of course He'll forgive you. He's the Father. He's our Father. He forgives. But you need to understand that you have to ask for forgiveness. So I really want us to question ourselves. I want us to understand this as we sing songs. I don't want us to feel comfortable thinking it's okay. We really need to understand ourselves. መዝሙር ዳዊት 136 11 Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Amen? For His mercy endureth forever. Amen. So I want us to think about these two verses that I've given you as we say, "Mehret kay wadani." But before that, you guys seem cold. We're going to sing a little bit. We're going to sing with Heron, just to give us some pump, yeah? Good morning. Anybody else feeling like tense because of this cold? I don't know if it's because I'm just near the door, but my hands are freezing. So I feel like we need to warm up a little bit. We're going to give Nahum a little break today, and we're going to sing a cappella. All right? So first, I want to teach you this song. I think this is the way it goes. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Alarmish? I think? Yes? Okay. Let's try that together. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Again. Power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Of the Lamb. Power, sing power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. All right, we did well, but I think it's missing something. Music, it's missing a beat. All right, we're not gonna call on Nahum just yet. I want you guys to help me make the beat. All right, so this is what we're going to do. This half of the church, I want you guys to stomp your foot like that. Come on, we're not going to start till you start stomping. Stomp. I know you're feeling cold. Stomp. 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 In the back, are you stomping back there? You guys are young. You have energy. You can stomp. Stomp. Thank you, Rhoda. Stomp. Good. Keep that going. Keep that going. Keep that going. Now these guys, I want you to start clapping. Continue, continue.
Like this. Hold on. Let's get that going. Good. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. If you believe it, sing it louder. Power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, sing power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Let's speed it up a bit. Power, wonder-working power in the blood of the Lamb, Sing power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Sing power, wonder-working power in the blood of the Lamb. Power, sing power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb. Sing in the precious blood of the Lamb. Wonder-working power, precious blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb. Praise God. I hope kayo mami ako kumtuhan. Amen. محرتك ودانيو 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 محرتك لومي بمحرتك صباح بمحرتك يزمك حكويتا ستيروني زلو دو زبرني اسري ومحرتك بيوت زبرني ستيروني زلو دو زبرني اسري ومحرتك سمار بمحرتك سمار بمحرتك لومي بمحرتك صباح بمحرتك يزمك حكويتا ستيروني زلو دو زبرني اسري ومحرتك بهوت زبرني محرتك وداني محرتك ودانيو
ምህረትካ የዝምካሕ ጎይታ ሰቲሩኒ ዘሎ ደው ዘበለኒ ንሱ እዩ ምህረትካ ብሕይወት ዘንበለኒ ሰቲሩኒ ዘሎ ደው ዘበለኒ ንሱ እዩ ምህረትካ ብሕይወት ዘንበለኒ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ነውሃትካ ካብ ሕይወት ይበልጥ እዩ እሞ አንጊሃ ነፍሰይ ኣብ መቕደስካ ትሰግዳላ ምህረትካ ንዘለዓለም ይነብር እዩ እሞ አንጊሃ ነፍሰይ ኣብ መቕደስካ ትሰግዳላ ነውሃትካ ካብ ሕይወት ይበልጥ እዩ እሞ አንጊሃ ነፍሰይ ኣብ መቕደስካ ትሰግዳላ ምህረትካ ንዘለዓለም ይነብር እዩ እሞ አንጊሃ ነፍሰይ ኣብ መቕደስካ ትሰግዳላ ነውሃትካ ካብ ሕይወት ይበልጥ እዩ እሞ አንጊሃ ነፍሰይ ኣብ መቕደስካ ትሰግዳላ ምህረትካ ዘለዓለም ይነብር እዩ እሞ አንጊሃ ነፍሰይ ኣብ መቕደስካ ትሰግዳላ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ይውዳንዩ ምህረትካ ሃሌሉያ ዓይኑ ከም ትሪኦ ትፈርድ ይሓየስ ይብለና ሃሌሉያ እዝኒ ከም ሰምዓቶ እውን ኣይትበይንኻ ትሪኦ ኣይበየንካንን እዝኒ ከም ሰምዓቶ ኣይበየንካንን ፍሉይ ባሪኻ እግዚአብሔር ከም ሰብኣይ ኮንካን ከም ሰብኣይ ኮንካን ፍሉይ ቋንቋኻ እግዚአብሔር ከም ሰብኣይ ኮንካን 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 ዓይንኻ ትሪኦ እዝኒ ከም ሰምዓቶ ኣይበየንካንን ፍሉይ ባሪኻ እግዚአብሔር ከም ሰብኣይ ኮንካን ከም ሰብኣይ ኮንካን ፍሉይ ቋንቋኻ እግዚአብሔር ከም ሰብኣይ ኮንካን ከም ሰብኣይ ኮንካን ከም ሰብኣይ ኮንካን ከም ሰብኣይ ኮንካን
ሰባይ ኮንካን ከም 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 ሰባይ ኮንካን ምስጋና ሃሌሉያ ምስጋና ኢየሱስ ምስጋና ይግብአካዩ አምላኽና ዝኾንካ መድሕና ምስጋና ምስጋና ሃሌሉያ ምስጋና ኢየሱስ ምስጋና ይግብአካዩ አምላኽና ዝኾንካ መድሕና ምስጋና ምስጋና ሃሌሉያ ምስጋና ኢየሱስ ምስጋና ይግብአካዩ አምላኽና ዝኾንካ መድሕና ብብዝሒ ሓጢአትና ጐይታ ይደለየናን ኣምላኽና ብንዓቱ ኣይተቐበለና ነዚ ርሑቕ ኣምላኽ ናይ ሰራዊት ጐይታ ኣብ መስቀል ወዓለ ንምኽፋል ዕዳና ብብዝሒ ሓጢአትና ጐይታ ይደለየናን ኣምላኽና ብምንዓቱ ኣይተቐበለና ነዚ ርሑቕ ኣምላኽ ናይ ሰራዊት ጐይታ ኣብ መስቀል ወዓለ ንምኽፋል ዕዳና ምስጋና ምስጋና ሃሌሉያ ኢየሱስ ምስጋና ይግብአካዩ ኣምላኽና ዝኾንካ መድሕና ምስጋና ምስጋና ሃሌሉያ ምስጋና ኢየሱስ ምስጋና ይግብአካዩ ኣምላኽና ዝኾንካ መድሕና ምስጋና ምስጋና ሃሌሉያ ምስጋና ኢየሱስ ምስጋና ይግብአካዩ ኣምላኽና ዝኾንካ መድሕና ብብዝሒ ሓጢአትና ጐይታ ይደለየናን ኣምላኽና ብምዓቱ ኣይተቐበለና ነዚ ርሑቕ ኣምላኽ ናይ ሰራዊት ጐይታ ኣብ መስቀል ወዓለ ንምኽፋል ዕዳና ብብዝሒ ሓጢአትና ጐይታ ይደለየናን ኣምላኽና ብምዓቱ ኣይተቐበለና ነዚ ርሑቕ ኣምላኽ ናይ ሰራዊት ጐይታ ኣብ መስቀል ወዓለ ንምኽፋል ዕዳና ምስጋና ምስጋና
ኢየሱስ ምስጋና ይግብር አካዩ አምላክና ዝኾንካ መድሕና ምስጋና ምስጋና ሃሌሉያ ምስጋና ኢየሱስ ምስጋና ይግብር አካዩ አምላክና ዝኾንካ መድሕና Amen. Hallelujah. Matthew 28, 1-6 says, In the end of the Sabbath, as it began to dawn toward the first day of the week, came Mary Magdalene and the other Mary to see the sepulchre. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven, and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. His countenance was like lightning, and his raiment white as snow. And for fear of him, the keepers did shake and became as dead men. Amen. And the angel answered and said unto the women, Fear not ye, for I know that ye seek Jesus, which was crucified. He is not here, for he is risen. As he said, Come see the place where the Lord lay. For he is not here, for he is risen. Hallelujah. As kamot stas ego tanzumra naharar. Hallelujah. Mot si ol saare ego tanzumra nahajar. تلله بقدسناها سنيعو زنبر سني منقصها تلقيو منبركا عبر زي ركبو قدنات ورقي عماز خببو بتصدقي تلله بقدسناها سنيعو زنبر سني منقصها تلقيو منبركا عبر زي ركبو قدنات ورقي عماز خببو بتبكي تلله بقدسناها سنيعو زنبر زكي منقصها زكي منبركا عبر زي ركبو ولينات ورقي عماز خببو بتبكي تلله بقدسناها سنيعو زنبر زكي منقصها زكي منبركا عبر زي ركبو وقنات ورقي عماز خببو زي تعرق زيك منه زي تسكشو عرفتا تفقاني زيك مساني فيك مقاني زحدة ساب سمت عيدي كريكات منه وسم زيت منه
سجلك أنس كجزالك أنس كمبرك أنس كملخك أنس كسجلك أنس كجزالك أنس كمبرك اسكلاي من قويتا يوسي أوز سعارة اسكلاي من قويتا يومي كوز الشفلة أعترف بين أيكرم كما خاسعار أتي يسوس كنا موتي أوسعاري أكثر الجيز تساكا ما تموت مدار اسكلاي من قويتا يوسي أوز سعارة يلا يلا نفتم يلا سعيرو زويتر اسكلاي من قويتا يومي كوز الشفلة أعترف بين أيكرم كما خاسعار أتي يسوس كنا موتي أوسعاري أبطال الجيز تساكا ما تموت مدار تبكي تللب وقيد سناها سميع وزنبر زنيما بسلها يكي يوم بركا عبد غير كبو ودينا تولي أما زقلبو تبكي تللب وقيد سناها سميع وزنبر زنيما بسلها يكي يوم بركا عبد غير كبو ودينا تولي أما زقلبو بيت عرض زيت منه زيت سلشوف عطات فقاري سيدك مساري تيك بخان جسد سامن عيتي ليكات منه سلشم زيت منه أنس كم لغكا أنس كجزالكا أنس كم بركا أنس كم لغكا أنس كسجدلكا أنس كجزالكا أنس كم بركا كان أيمن قويتا يوسي أوز سعارة يلا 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 سعيرو زويتر كان أيمن قويتا يومي كوز الشفلة يسوس كنا موتي أوسعاري اسكن أيمن قويتا يوسي أوزي سعارة يلا يلا نفتم يلا سعيرو زويتر اسكن أيمن قويتا يومي كوز الشفلة أعترف بين عيركبن نعتي يسوس كنا موتي أوسعاري أحسن اسكيز تساكا ما تموت مدار بكا يلن كالي أملاك بكا بكتون خملاك بكا يسوس كن بينها بكا وتي خاسعيكا بكا يلن كالي أملاك بكا بكتون خملاك بكا يسوس كن بينها بكا وتي خاسعيكا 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 بكا يلن كالي أملاك بكا بكتون خملاك بكا يسوس كن بينها بكا وتي خاسعيكا بكا يلن كالي أملاك بكا بكتون خملاك بكا يسوس كن بينها بكا وتي خاسعيكا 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 وتي خاسعيكا
وتها سعيركا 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 بارخون اسمكا مملسة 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 بارخون اسمكا مملسة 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 بارخون اسمكا مملسة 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 ودسون اسمكا مملسة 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 بعرفون اسمكا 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 مملسة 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 كباري لندي زيتا قبوها لقاقي مندي كبار زبلكا كبار زبلكا كباري لمو زيتا قبوها لقاقي مندي كبار زبلكا كبار زبلكا كباري لندي زيتا قبوها لقاقي مندي كبار زبلكا كبار زبلكا نقاسي لندي زيتا قبوها لقاقي مندي نقاسي بلكا نقاسي بلكا تزمكوس كبر الليل نغرقها يغنى الليل كبر كبر تزالكوس كبر الليل كبر كبر نغرقها يغنى الليل كبر كبر تشبشبكوس كبر الليل كبر كبر نغرقها يغنى الليل كبر كبر كباري لندي زيتا قبكوها دقاقي مندي كبر زبلكا كبر زبلكا نقاسي لندي زيتا قبكوها دقاقي مندي نقاسي بلكا نقاسي بلكا تزمكوس كبر الليل كبر كبر نغرقها يغنى الليل كبر كبر تتعبو كبر الليل كبر كبر نغرقها يغنى الليل كبر كبر بمزالي كبر الليل كبر كبر نغرقها يغنى الليل كبر كبر متيوني زمرالو نزبوي تغبي زمرالو كبرون بقناي ميزان زمرالو زمرالو متيوني زمرالو زمرالو متيوني زمرالو نزبوي تغبي زمرالو
ዝጎይታ ክብሪ ዝምረሉ ከበሮን በገናን ሒዘ የተባረኩ